y hoy les vamos a hablar sobre el reto 2 de matemáticas. En este nos tocó hacer una encuesta a 60 personas, de la cual sacamos la siguiente tabla de datos. Con un total de 30 hombres y 30 mujeres, sacamos la fracción con respecto al total, que esta la hicimos, por ejemplo, con el de los hombres, 30 hombres sobre 60, que es el total de personas. Este lo simplificamos a esta mínima expresión, que es 1/2. De este sacamos la fracción como decimal, que nos dio dividir bien el numerador por el denominador, que en este caso es 1/2, y nos dio como resultado 0,5. De este sacamos también el ángulo, que nos dio dividiendo 360 grados por el denominador, que es 2, multiplicándolo por el numerador, que es 1. Este nos dio un ángulo de 180 grados. De este sacamos dos gráficas circulares. En la primera nos muestra la cantidad de hombres y mujeres por género, por ejemplo, cantidad de hombres y mujeres por rock, por reggaetón, salsa y vallenato. De esta hicimos una segunda gráfica en la cual nos muestra la cantidad total de hombres y mujeres. En este caso, mitad de hombres y mitad de mujeres. De esta contestamos unas preguntas, que son las siguientes. A. Si se organiza un concierto de rock, salsa y reggaetón, ¿qué fracción del total de los encuestados estaría interesada en asistir? Para dar solución a esta pregunta, cogimos la fracción de rock, salsa y reggaetón, la de salsa y reggaetón la duplicamos para que quedara homogénea con la del rock. Estas las sumamos dándonos un total de 25/30 y este lo duplicamos para que nos quedara 50/60. Si suponemos de los asistentes al concierto hay 5/12 de la fracción de mujeres a las que les gusta la salsa, 3/7 de la fracción de hombres a los que les gusta la salsa, 7/9 de la fracción de personas a las que les gusta el rock y 4/5 de la fracción de personas a las que les gusta el reggaetón, ¿qué fracción de personas asistió al concierto? ¿Qué fracción de personas no asistió? Para dar respuesta a estas dos preguntas, cogimos las fracciones que nos dieron en la pregunta y las multiplicamos por el total de las fracciones que nos pidieron. Estos resultados los sumamos, dándonos como resultado final 8.611 sobre 18.200, que este fue el total de personas que asistieron. Para sacar el total de personas que no asistieron, cogemos el denominador, que es el total de personas, y lo pusimos sobre el mismo denominador, restándole el total de personas que asistieron. Y este nos dio como resultado 9.589 sobre 18.200, que este fue el total de personas que no asistieron. Bueno, la siguiente pregunta es: si se organiza una fiesta de salsa y vallenato a la que asistieran todas las personas a las que les gustan estos dos géneros, ¿qué fracción de personas se quedarían sin pareja para bailar? Estas personas serían hombres o mujeres. Bueno, para dar solución a estas dos preguntas, cogimos la cantidad de hombres y mujeres por cada género y lo sumamos, dándonos un total de 14 personas. Después esto lo convertimos en fracción poniendo a 12 la cantidad de mujeres sobre 14, que es la cantidad total, y le restamos 2 la cantidad de hombres sobre 14, que es la cantidad total. Y esto nos dio un resultado de 10 sobre 14, que esta sería la cantidad de personas sin pareja para bailar, que serían mujeres. La siguiente: si tomamos como total la cantidad de personas a las que les gusta el reggaetón, ¿qué fracción de este total corresponden a las mujeres? ¿Cómo se expresa esta fracción en números decimales? Bueno, para dar solución a estas dos preguntas, cogimos el total de hombres y el total de mujeres por este género, el reggaetón. Este lo sumamos y nos dio un total de 32 personas. Este total lo pusimos como denominador y la cantidad de mujeres lo pusimos como numerador. Esto lo simplificamos
y nos dio 3 octavos. Estos dos los dividimos dándonos como números decimales 0,375. Muchas gracias, eso fue todo por hoy. When I met you in the summer, to my heartbeat.